Birta thanbang Samai Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Langchithing along mass joining program kepado. 7 number Kopili MAC constituency angkang arlo Langchithing pathu aklam along BJP 7 number Kopili Mandal Committee pen chepatirpi ponsi mass joining mate song chepa-okdun amei kepado. MAC Pawan Kumar Rai pen chepahemphu pon mei along aluhi sarpo kachetongdun KAAC CEM Tuliram Ronghang, 20 number Baithalangso MLA Rupsing Teron, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, EM Mongol Sing Timung, MAC Headsing Rongphar, WKADC ameiphu Prodip Ronghang, Irrigation Board Chairman Dhonsing Dera pen danglok BJP kethe keding atum chetongdun rinti. Labangso mass joining amei along APHLC asong lapen Congress atum amethang asong che-osi BJP asong along chepa-okdun rinti. Alanglitum kejapon bang 1521 sose abangphu abangphi atum BJP asong along chingbedun. Aluhi sarpo lamthe along CEM Tuliram Ronghang kejaipon ke Kopili MAC constituency along kepachingthur nangji ason an isi pen isi kepachunponji aphan bor-iponpo. Non pini BJP asong along nangkachepa-okdun atum aphan aning aklong pen dengponsi ning isipet pen klemrapet damrapet nang. Kachingthur asai an mate sorkar pen nangkele anta kepale-etji aphan bor-iponpo puta lamthe along jaipon. Langtha tovarpi pen Langchithing Jengkha an poka tovar kaselamponji aphan order padengpon-etlo. Pinpur alo along kejongpon anta isi pen isi ningkan isi angbong pachunponpo puta rat athengno lamchak chipiponthu. Kheroni pen Kiri Timung, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Zindabad, zindabad. Zindabad. Langtha Rabe, kata Gaonbura, Congress pen, pen Chandra Teron, kata Langtha, la Congress pen, lapen Mohon Phura, lata Chaiphura pen, alangli rong asar, pen Moina Kajuri, mane Hamren homosti pen, labang Khorsing Teron, rong asar, lake ALC party pen sina, lake join lo. Along Kopili constituency angkang along ke pini pen bichai phli lo kejoin cheng. Kejoin cheng ke chengbong along bang 2000 sose nangtum theklonglo dak ke. Nangjoin dunlo, laso aphi ha Abaipur along bang 3000 adon. Hadak abang ke nangjoin dunlo, tumi ta ko chengbong along don 300 abangphu abangphi atum nangjoin dun thulo. Lapen pini abang dak Langchithing along abang ke don 1250 abangphu abangphi atum, APHLC lapen Congress atum, la pini a-party si nelitum along, BJP a-party along mate Team Karbi Anglong along klemrap klemrap pusi ke nangchepa-ok dunlo. Lapen dak pini laso meeting kephavek abang ke nelitum aphan nangkephavek abang ke dak rong asar kehai atum, sorkari gaonbura kehai atum si neliphan pu Diphu along neli boha along vanglo. Dak meeting nangdovek nangji pusi nelitum ta vang-iklo. Vang pen dak akesung an isi isi pen kapachunji aphan neli mo achiklo ke dak tendal kolpo, dak tovar pen chenglo, kejun alang pen chenglo, solar, street light nangji ta ho. Lahai project akam dam isi isi pen keklem ponji aphan ningkan isi angbong kapetangji aphan neli dak lamchak kang. Sir, kejutsi la Sansika along langteng teng do la water resource pen, so aputhak. Laso aputhak la water resource pen keteng along ke neli non pajin pen nangtoi dopo, ta inquiry pakuripo, pama ketang ketang se bang. Sir, Moran Motak along ke la kaprek khat. Voter list alam pu. Hoi. Hadak ke state government laso decision lo, dak itum ke Sixth Schedule along si ketok an. Dak ke clause 8 along kedo, paragraph 20 along ke dak ke Sixth Schedule area pulo. Sa Sixth Schedule area angbong ta dak abang ke clause 8 along kedok do, dak ke nangjongsi voters lo pulote, nangjongsi India citizenship lo pulote, nang atai alongsi ningkan 25 lo pulote, clause 8 ateng pen ke nang council election ta chepate dun longlo. Dak tok ang dak. Okol atum ke dak council, state government pen ka-create. Moran Motok itum ke Sixth Schedule ke itum ke central government pensi nangkepi a-Sixth Schedule. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.